Ompu, baen tu pangalapa. I ma Ompu Raja Itoba. Somba, somba. Somba tu Ompu Raja Itoba. Sahat. Gonting tu ulubalang tampak. Olo. Olo, ulang tu be. Sahat. Gonting ma muse tu Ompu Manat. Asa ulubalang tampak. Gonting. Nga. Gonting ma muse tu Ompu Manat. Lanjut ma muse martading daon parjambaran sijalo panasak nangkiningan i. Gonting ma muse tu pomparan ni Ompu Puhunan sijalo sasak nangkiningan i. Nga sahat. Sahat ma muse somba tu hahadoli Datu Bira. Somba tu hahadoli Datu Bira. Lanjut, gonting ma muse tu anggidoli Datu Guluan. Sahat. Baru sahat ma muse dongan saina tu dongan saina Hutabarat. Nga be kan? Lanjut ma muse ala hutangkas hutangihon hami nangkiningan. Ndang sahat dope? Ndang sahat dope? Oke. On ma buntal on masuk dongan, nga sahat be apa? Baru lanjut ma muse tu pengurus BPJS kabupaten. Kabupaten, kecamatan, desa. Tarbuat hamu ma sian i tolu. Nga. Lanjut ma muse, mauliate ma di Tuhan. Adong anak jujungan sian hita pomparan ni Borsak Jujungan i, i ma amang anggota dewan Juangga Silaban. Naung terpilih sampai dua periode. Baen hamu amang jambar ni ketua i. Ala tangkas hutangi hami tong nangkin partisipasi sosial ni tim, i ma sian nomor 3 Danjor Bintang. Pasahat hamu. Nga sahat be angka bapakku. Molo tung adong dope na hurang, boi dope taeaki mambaen uli dohot leet. O, ala sada do ate. Mauliate. O, ala sali masuk do sian pomparan ni Ompu Puhunan, boru, bere, ibebere. Boru, bere, ibebere ni sian Ompu Puhunan sijalo sasak nangkiningan i. Boi do? Baman. Oh, lanjut ma. Oh. Jadi, marhusip hami nangkiningan dohot Raja Parsinabulta. Mansai las roha di hita pomparan ni ompunta Borsak Jungjungan i. Ro hita sian desa na ualu. Hubereng nga i somba sude gombaran ni desa na ualu Borsak Jungjungan. Jadi sangkap i roha, asa tabaen nata pe balgana marluatluat. Parjolo, pasahat hamu ma jo jambar ni sian marga Silaban sian desa Lae Parera. Adong sian desa Lae Parera? Desa Lae Parera. Nga sahat. Jambar na marluatluat do, anggo jambar tarombo nga sahat nangkin, amang da. Baru pasahat ma muse sian desa Kentara. Borsak Jungjungan na sian desa Kentara. Sada do tong, desa do mangkatai. Ndang dusun, desa. Sian desa Sepung Polling. Desa Sepung Polling. Ya. Desa Sepung Polling, nga sahat. Desa Sepung. Sempung. Siopung. Oke. Pandiangan. Pandiangan. Nga? Pandiangan. Sahat, Kecamatan Silima Pungga-Pungga. Oh, oke. Palibi, Palibi. Palibi, Desa Palibi. Oke, oke, oke. Desa Palibi. Baru Desa Sumbul. Desa Sumbul. Adong do. Oh, mauliate, mauliate, mauliate. Olo. Desa Parongil. Oh, konsiko ake, pangalatu. Asa sahat nangkiningan Sumbul. Desa Parongil. Parongil. Adong dope sian hita on. Jadi sahat ma muse tu Desa Gundaling. Dia konsiko songon na ro do huereng nangkaning. Oh. Gundaling, dia konsiko nangkaning. Angka lajang tua, bah. Oh, ini ndang desa i. Oh, jalo ma bapa. Sarupa do hita. Lajang tua. Jadi sahat ma muse tu Kecamatan Sidikalang. Nah. Sidikalang. Ison do nangkin hubereng abang parkehutanan. Ompu aha do te? Nga. Boha angka amang, haireng-haireng isi adong dope. Oh, siempan Ompu Hilir. Desa. Desa dia i? Olo. Oke, adong dope. Nga hera singkop angka bapakku. Jadi, hurasa songon i ma ate. Tapasingkop ma, amang pande musik. Nunga marsiparsaoran hami, nunga mansai las rohanami di ulaonnami sadari on. Hata ni na matua na mandok, tinahu mual tio binahen tu panuhatan. Baen damang ma gondang sitio-tio, laos padomu damang ma tu gondang hasahatan. Jadi, saonari ala nga singkop hami hula-hulamu marga Silaban. Hupasahat hami ma muse tu hamuna bere ibebere. Nangkiningan saonari masuk ma sian boru ni Pangalapa, boru ni Ompu Raja Itoba, boru ni Bolang Tampak, boru ni Ompu Manat, boru ni Panamboli, i ma boru Datu Bira dohot Datu Guluan, dohot boru ni dongan saina Hutabarat. Ro ma hamu angka namboru, angka ito, asa hutomu-tomu hami hamu. Boru ni Ompu Raja Itoba, Ulu Bolang Tampak, Ompu Manat, Datu Bira, Datu Guluan, dohot dongan saina Hutabarat. Sude ma pomparan ni boru ni Borsak Jungjungan, bere dohot ibebere. Mauliate ma di joujou ni raja ni hula-hula. Tarlumobi ma tu hita boru bere ibebere ni sesuai tu dos ni rohanta. Boru bere ibebere ni Borsak Jungjungan sude. Ndang adong dison marpisah-pisah da. Naung tarcatat isi boru bere ibebere ni Toga Silaban, Borsak Jungjungan. Songon ma hita. Asa tong tapangke tingki, asa boi tor hula-hulanta naung tajou. Masuk ma, sekalian ma masuk muse simatua ni borunami saluhutna. Simatua ni boru. Simatua ni boru. I do, rap masuk do. Rap masuk ma sude simatua ni boru. I ma Pakpahan, Sinaga, Pakpahan, Sitohang, Sitinjak, Tamba, Siahaan, Simbolon, Gultom, Sihotang, Nababan, Purba, Sihombing, Simanullang, Sinaga, Hutahaean. Masuk ma sude na margoar simatua ni boru. Dohot di hamu borunami Borsak Jungjungan sude. Songon on ma rajanami angka raja ni hulahula, molo hubereng hulala sesuai tu tempat on, sian hami boru bere ibeberemuna, pinompar ni Borsak Junjungan saluhutna, marpangidoan hami molo tung boi. Ala adong dope tingki dohot roha, boha molo hita khusus ate, boru bere ibebere ni Borsak Junjungan, baru mandapoti ma annon sude sigala simatua ni boru, boha rajanami raja ni hulahula. Mauliate angka amangboru. Gabe jala horas. Pos roha. Songon i ma. Jadi songon i ma di soara ni borunami, di hamu simatua ni borunami, annon ma annon jolo selesai angka borunami dohot berenami, songon i ma soara. Alai baen hamu hian ma persiapanmu. Jadi songon i ma. Hulala hupasahat ma hata on tu amanguda. Ala manjaga aha do ba parjambaran. Jadi, ai sampe hita sude boru bere ni Silaban, asa tadokkon hata on tu i do ibebere ni Silaban. Alus rohanta, ise mandok hata. Jadi, di hamuna raja ni hulahulanami, angka tulangnami. Mauliate amangboru. Dohot angka laenami nang bao dohot angka pariban niba, ro do hami dison. Mandohoti i ma nang di halak Tuhanta, nantulang on, sian tongatonganta. Tulang. Molo hamatean, sude do nampunasa i da tulang da, alai masijoloi. Sabar da tulangku. Manang songon dia pe nunga parborhat ni nantulang on, sabar ma hamu tulang. Molo hamatean sude do nampunasa i tulang. Unang sai tangis tulang da. Jadi, tu hamuna angka pariban niba. Molo tulang on nga mabalu, ndang adong be ina, di mana be ina. Jadi, hamuna ma mambaen asa denggan roha ni tulang on. Manang songon dia pe ina, angka tulang on, anju hamu, ai manang boha pe, asing do pembawa ni na jolo, pembawa ni saonari. Jadi, hamu ma nga maraha tulang on da angka anggi, angka pariban, asa denggan. Jadi songon i ma jo hata sian hami, boru ni Silaban, tambai dongan. Jadi pangidoanta ma gondangta. Jadi songon i ma di hamu pandenami, naeng ro. Ala tong do ro iba ate laengku, Ompu Rapita. Jadi songon i do lae, ala na hutangi nangkin sian punguan ni Borsak Jungjungan i, na penasehat do laengku, jala mungkin pe laengku pe sering do hita pajumpang di angka ulaon ate lae. Jadi on do dohononnami di laenami. Benget ma laengku di parbaluan modung saur matua. Lumobi ma di tulangnami naposo ate. Bereng jo tulang. Tulangnami naposo. Molo ni laengkon, raja adat do on. Jala sering do hami pajumpang dohot laengkon. Molo hami marpangidoan angka amangborum, borum, ihuthon jejak ni tulang on. Antong paborhat-borhat ma tulang, lae on muse tu angka tingki ro ate, pete sungkun guna, lumobi ma di nantulangnami. Nang di saluhutna angka paribannami ate. Antong songon i ma dohononnami, molo pe annon otik so sadia na boi dipatupa ibotom, namborum, molo pe tu tunggula dibaenonmuna i, sai tonggina ma, molo pe tu tunggu sira, sai ancimna ma. I ma sian hami borumuna, mauliate. Mauliate. Tambanmuna dope. Ise pe dope na. Ai, songon na so adong dope hubege nangkin amangboru. Na naeng sipasahatonmuna tu hami. I do. Asa songon i ma di hamu angka tulangnami. Tu dia do nang baenon na so sipasahat tu hami. Songon dia do pambaenannami on. Las ma rohamu manjalo on angka tulang da. Gabe amangboru, gabe, gabe. Tung i do hami. Jadi hamu pandenami, naeng borhat ma hami pasahathon sibaenonnami tu hulahulanami on. Baen hamu pasahat i. Huboto dope hami manambaramba hamu. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Songon i ma da tulang na. Terus hamu ma, santabi ma tu hamu hata on. Nga memang boru. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamuna angka amangboru nami dohot namboru nami, suang songon i angka iboto nami, bere nami. Pitu lili nami, paualu jugian nami. Uli ma tutu nipi nami, adong hamu anak boru nami na gabe paulean nami. I ma di na marbingkas di bagasan sadari on, naung matua dolok inong nami, i ma simatuamu Ompu Repita boru on. Jala di ari sadari on pasingkoponta tu inganan parsatongkinan i. Toho ma tutu angka amangboru na sisada arsak, sisada las ni roha hita. Dipatupa hamuna sian na niula ni tanganmuna i, na laho mangurupi hami hulahulamuna marga Silaban. Dipasupasu Tuhanta ma na pinasahatmuna i pangkeon nami hombar di gulmit ni ngolu nami jala na so maralo tu lomo roha ni Tuhanta. Jala songon na nidokmuna i angka amangboru, sai anggiat ma tarapul tumibu ni on simatuamuna on, bapa nami on. Jadi di hamuna saluhutna raja ni namboru nami, amangboru nami, di singkat ni na pinatupamuna, i ma pangurupion marhite ringgit sitio soara. Dipasupasu Tuhanta ma na niula ni tanganmuna di balian nang di huta pe. Lam ditambai angka pangabahan na tama tu toropna angka bere nami, asa tamba muse martambatamba na gabe paulahon nami tu tingki ari naeng ro. Antong horas ma hamuna raja ni amangboru nami, horas ma hami raja ni hulahulamuna. Antong dohonon nami songon hata ni na matua, bagot do na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas ma hami raja ni hulahulamuna na manjalo, di singkat ni tu hipasna hamu raja ni amangboru nami na mangalean. Songon i ma soara sian hami hulahulamuna marga Silaban. Ima tutu. Nga be amangboru asa hujalo hami jambarta, jambarmu. Mauliate, amang pande juhut. Pande juhut, buat hamu ma jo sian i rungkung tu boru ni Ompu Raja i Toba. Boru bere ni Ompu Raja i Toba. Tarsongon on raja ni hulahula, santabi jo amangboru. Gabe, gabe amangboru, gabe. Hami dos ni roha, i do biasa tarida hami pinompar ni Borsak Junjungan, boru bere ibebere. Olo. Songon hata na bodari do na taolophon raja ni hulahula. Olo. Molo pe marsuhu, contohna boru bere ibebere ni Panamboli, boru bere ibebere ni Pangalapa. Nangkaningan boru bere ibebere ni Sasak Panambak nga ijalo. Olo. Boru bere ni Bonea Tondirang nga ijalo. Nga. Jadi suhuna i ma boru bere ibebere ni Panamboli. Oh. Molo jambar na gogik adong na husadiahon. Adong do mangarisian dong. Adong. Mauliate. Jadi isangkapi roha, boha ate so iboto angka guru ompuna, ninna rohangku do. Alai i pe. Mauliate ma di bere nami dison. Panimpulina i ma pasahaton nami, gorahonon nami. Antong buat hamu ma jo sian i jambar tu rungkung tu boru ni Pangalapa. Boru ni Pangalapa, bere ibebere. Tarjalo hamuna isina berkat tusi. Boru ni Pangalapa. Boru ni Panamboli. Yon, yon. Boru ni Panamboli. Ai ma dohot berena ate. Horas lengku, horas lengku. Like, subscribe lengku. Boru bere ibebere ni dongan saina Hutabarat. Robert, horas lengku, horas, horas. Iya. Sangkoin don. Panamboli ma antong, oleh santabi. Panamboli do Datu Bira. Boru ni Panamboli. Pangalapa nga sahat. I ma na i. Asa diboto ho do hita. Nga. Angka amangboru, angka namboru, na hurang paboa hamu tu ahu asa hupatorang. Unang gabe hamu marguluti. Malo hamu. Sidikalang lengku, Sidikalang di Buluduri, Sidikalang di Buluduri lengku. Jangan lupa like, subscribe lengku lah. Pasada ma tulang suhuna ninna. Jadi tong na dongan nang pasahaton ni pande juhut an dongan, ala asa tarida di sude ris hamu angka boru nami. Jadi i ma na parjolo, nga sahat boru ni Pangalapa i, boru bere ibebere. Nga sahat boru ni Panamboli, boru bere ibebere. Nga sahat tu dongan saina Hutabarat. Boru, boru. Jalo, jalo hamu. Iya. Jalo boru. Na, boru on. Isi do dua cana i do bere. I do. I do. Jadi songon i ma adong dope, amang boru. Jadi tong ma malo hamu nung pe juhut nami ate. Sude, iya. I ma mangarisi annon. Olo. Jadi, respect hamu. Respect hamu. Oke. Jangan lupa like ya bos, like, subscribe, komen ya bosku. Like, komen, subscribe ya bosku ya cinta. Dison, boha lagi boto. Nah, jadi ris hamu sude. Songon i ma tong pangalapa. Boha, asa i olo seindainna uti. Ada lagi boto. Di hamu borungku boru pangalapa, boru ni Ompu Raja Itoba. Ai isi hamu kan, boru ni Bonang Tampang, boru ni Ompu Manat, i ma na jinalomuna i. Jadi boru bere be borsa junjungan, i ma na parpudi on mangarisi, bagi hamu ma muse, pinda hamu ma sude i. Oke. Nga, asa tajou ula. Oke laku, mauliate laku, sehat selalu, sukses selalu laku, Robert, sukses selalu laku da. Pade musi. Tinahu mual tio binahen tu panuhatan. Baen damang ma gondang sitio-tio las padomu damang tu gondang hasahatan. Horas. Jadi, songon i ma bapa. Paompasian. Asa tajou ma hulahulanta nama. Jadi songon i ma. Di amang boru nami, di tarak ni simatua ni boru. Pakpahan, Sinaga, Pakpahan, Sitohang, Sitinjak, Tamba, Siahaan, Simbolon, Gultom, Sihotang. Sahali masuk ma sude hamu raja nang boru nami, simatua ni boru. Di hita simatua ni boru, Pakpahan. Nang songon i anggi doli nami Sitinjak, asa rap masuk hita simatua ni boru. Ala nga ro gora-gora ni tulangta. Parmusik nami baen panogu sitogu dahut doli. Asa songon na hisa. Di hita angka tarak ni simatua ni boru. Jadi dos ma roha raja nang boru. Hupasahat hami ma soaranta hamu, dos ma rohamuna. Jadi di hita tarak ni simatua ni boru, di hita Pakpahan, nang songon i Sitinjak, asa sada hatanta. Na, anggi doli. Ya, angka udangku. Wah. Jadi mangkatai ma hita tutu tulang. Olo, amang boru. Dison ro do hami tarak ni simatua ni boru sian apala uda si Tito. Dison di haroro nami on angka tulang, atung torop so piga pe hami, las ma rohamuna. Dison. Pesta meninggal ini, bos, pesta meninggal. Parmonding ni namboru nami on, nantulang nami on, manang ompung nami on. Molo songon sian hami Pakpahan, Otik nama dohonon nami. Molo nantulang nami on, angka holan hata poda na uli do dipasahat nantulang on. Dohot setiap adong ulaon pinarrohahon, jadi ditutupi nantulang on do saluhutna setiap adong ulaon. Jadi songon i ma dison haroro nami, diboan hami songon on, songon ganti ni boras pir na dipatupa ni pamarenta i. Otik so sadia pe on angka tulang, las ma rohamuna manjalo on. Songon hata ni na matua, otik tininggalhon godang nihahan. Jadi tung songon on pe na pinatupa nami on angka tulang dohot nantulang niba dison, las ma rohamuna. Molo tung tu gula pe on, tu tonggina ma parnihapanta, nang songon tu sira pe, tu ansimna ma saluhutna angka na tasangkapi. Ba songon i ma jo hata sian hami, Pakpahan, nang songon i Sitinjak. Baenonmu saotik, uda. Gabe jala horas. Mauliate ma tarup tu Debata siala denggan basana boi hita pajumpang dohot sadari on. Di hamuna tulang nami. Ro hami son sian marga Sitinjak, i ma parboruonmuna. Molo tung pe otik manang so sadia dari baenon nami. Molo tung tu gula pe baenonmuna, sai tonggina ma, molo tung tu sira pe sai ansimna ma. I ma tutu. Hata sian hami marga Sitinjak. Mauliate amangboru. Uduti amangboru, tu ise muse. Jadi mauliate hami tulang ro sian gellengmu Sitohang manang simatua ni boru sian Pa Jennifer. Hami pe tulang na dohot do hami turut berdukacita di partua ni nantulang on. Huboto hami na burju do nantulang on, apalagi margelleng. Alai songon i do pangatur ni Tuhan tulang. Di parngoluon on ndang boi lomonta. Ikhlas ma hita paborhathon nantulang on. Jadi hami tulang, ro hami sian gellengmu marga Sitohang. Otik so sadia na tarboan hami songon ganti ni taras bunga, las ma roham tulang. Molo tung tu gula tung tamba tonggina ma gula. I ma tutu amangboru. Molo tung tu sira tu ansimna ma tulang. Molo tung songon i pe hami ro tulang, ba las ma roham da tulangku. Songon i ma hata sian hami pargellengmu marga Sitohang. Mauliate amangboru. Molo tung adong dope tarak ni simatua ni boru. Ndang adong be. Jadi hulala pasahat hami amangboru asa pinta hamu gondangmu. Jadi di hamu parmusik nami, ala naeng pasahathon silua nami nama hami, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Jadi angka tulang. Olo, amangboru. Tung songon i pe nangkaning na hombar na dipasahat nami, las ma roha ni tulang. Songon hata ni na matua do dohonon nami, niiris ma timbaho binahen tu salean. Horas ma hamu na manjalo, hipas ma hami na mangalean. Ba songon i ma jo hata sian hami. Pinasahat ma tu hita angka na marhahamaranggi. Gabe ma jala horas, tulang. Mauliate ma di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami, simatua ni boru nami, di apala tingki on, di gokhon dohot joujou nami, di haroromuna tingki on, i ma di ulaon parsaurmatuaon ni dainang nami. Mansai las roha nami raja ni amangboru di haroromuna di apala tingki on. Ro hamu tutu dohot do dipatupa hamu songon silas ni roha nami di apala tingki on. Dipasupasu Tuhan ma antong nang tu angka tingki na naeng ro di sijaman ni tanganmuna raja ni amangboru, asa sinur ma hapahapaanmuna di huta, tu gabena ma antong na niulamuna di balian, nang di angka partigatiga, lam tamba ma marlipat ganda angka pangomoan, nang songon i di angka sijaman ni tangan, sai Debata ma antong na manggohi angka pasupasuna tu hamuna raja ni amangboru nami, asa boi tu angka tingki na naeng ro, boi ullehesana on jala umbalgasana on na laho jaloon nami sian hamu raja ni pargellengon nami. Molo hata mauliate pe na boi tarpatupa hami sian bona ni hasuhuton raja ni hulahulamuna di apala tingki on, las ma rohamuna raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe. Jadi amang pande juhut nami, asa mangarade hamu. Buat hamu ma jo rungkung di simatua nami, boru nami marga Pakpahan. Pakpahan, jalo ma amangboru. Las uduti hamu ma pande juhut nami tu simatua ni boru nami marga Sitinjak. Jalo ma amangboru. Las uduti hamu ma muse pande juhut nami tu simatua ni boru nami Sitohang. Jalo amangboru. Boha raja ni amangboru, adong dope tarak ni hamu raja ni amangboru nami na so gora hami? Ndang be. Jadi songon i ma raja ni amangboru, molo tung songon i pe na boi tarbahen hami songon pagori na laho tu hamu raja ni amangboru nami, ndang na halani tois manang na holit nami. Molo tung na mangholit pe raja ni amangboru, tong do ndang sala hita di tamiangmuna di angka raja ni amangboru nami tu hami hulahulamuna, asa tong boi dung jagasana on na laho patupaon nami tu hamu raja ni pargellengon nami. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Jadi antong songon i ma ate amangboru, asa tabuhi ulaonta ate. Olo, mauliate. Jadi amang pande musik nami, ala nunga simpul be di parmasuk ni raja ni amangboru nami, asa tinahul mual tio binahen tu panuhatan, baen damang ma di hami sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Latong ba sambil hobasi hamu ate amangboru. Olo, tulang. Olo. Unang tarmulak hamu. Jadi di hamuna nang di hita na mardongan tubu, nang di boru, bere, ibebere, andorang boru nami manang simatua ni boru na so masuk dope, on ma partingkian hupasahat hami tu hamuna. Boha, olat ni na ma, gabe ma jala horas. Jadi songon i ma. Jadi songon i ma, ala ndang adong be di rombongan ni raja ni amangboru nami, hugorahon hami ma nang di hita, tarlumobi ma di hamu raja ni boru nami, ala manggu manjou raja ni hulahulanta nama hita, asa ro hita tuson tapajonok, asa di na laho manomu raja ni hulahulanta. Laos songon i ma nang di raja ni boru nami, asa tong mangaradihi hamu laho manjou raja ni hulahulanta. Boan hamu sian i goninta, ai dia boru i. Geser hamu saotik jo inang, asa boi lumbang hulahulanta masuk. Nga siap hamu boru i? Nga siap hamu boru i? Ai boasa ndang marsuara? Oh, oke. Nah, jadi songon i ma di hamuna simatua nami, hulahula nami Simanullang. Laos mangihut ma di tulang mangihut nami marga Simaremare. Ala nunga rade hami raja ni hulahula, hupasahat hami suara on tu hamu raja ni hulahula nami. Songon i ma di hita pomparan ni Toga Simanullang, boru, bere, ibebere, tuson ma hita saluhutna gabe goragora ni amangborunta. Suang songon i nang raja i Simaremare, tulang nami, rap ma hita raja nami. Suang songon i ma muse di pomparan ni hadoli nami sian Si Raja Oloan, Naibaho sahat tu Sihite. Suang songon i hadoli nami pomparan ni Silahi Sabungan. Suang songon i ma muse dongan marpadan nami Panjaitan, ro ma hita saluhutna. Baen ma panomunomuan na i amangboru. Oh, suang songon i ma muse di simatua ni anak nami, Harian Jala dohot nangkin dison Sihombing muse tahe. Saluhutna ma tahe simatua ni anakkon nami. Asa rap hita masuk. Bah, tulang, mangaradi hamu. Jadi mangaradi hita boru ate, boru nami. Jadi amang pande musik nami, di na laho manomunomu raja ni hulahula nami, baen ma sipangkue panomunomuan na i. Jadi songon i ma di hamuna hulahulanami, simatuanami, tulangnami marga Simanullang dohot tulang.